Achos a neb yn y pentra mae'n neud, dim ond y fi ag Emyr. Mae'r gystadleuaeth yn llif anna fi, dal yn mynd ymlaen, a Lenny mae'n mynd y waith na, un mynd blwyddyn ystod ni wrthi. Problem sy'n gynnu fod i fflat bach, a mae gen i dim o'r. Mae wedi dechrau wsos yn gynt na fi, so mae wedi cael blaen na fi, ond dwi wedi dal y fyny. Mae o'n rhoi nhw o'r fflat i'r lôn a cyd y waliau gyd yn fel ei licio hynny. Dwi'n mynd am ystod y plates yma, y tubes yma, yn fwy olan yno, ddim yn y glasio mwy. Nes gyn i'n llawer o hynny, mwy o model sy'n gyn i. Mae nhw'n danos allan y well. Dwi'n am lleryd mwy yma, neu fydda i'n cael ffinast. Un yn aist ar y ffens, dwi'n meddwl, a dyna na dro fydd i leni. Con i godi twrw. Dwi'n mwyn eitho gyro, dwi. Ond dwi wedi gorau go iawn, sdi. Definite.